Assalamu alaikum. Aijja Januwari 3 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Januwari 3 tarík Rohingya zatir din. E Rohingyar zatir din ibáre refugee camp ókkolor mazé palon goijjé dé yián zana giyé. Rohingya zatir din ibáre 1991-r Januwari 3 taríkor din Amyotha Party ukkaṭṭha hoó dé zatiyo dolor sodor Bomohung Tun Kyaw Hung hoó dé íbaye falon goijjé. Rohingya zatiyo din falon goríbolla cúru goijjé dé Bomohung Tun Kyaw Hung hoó dé híba Busidong cóoror elakar mazé zonmo faiyé ar 1988 salor mazé decót dimokresir babote hórkot goijjé dé. Híyar baade Amyotha Party hoó dé zatiyo dol uggúa buniyad dháliyoré sodor hísabe zimmadari adai goijjé. Rohingyar zatir din falon goijjé dé héçe Bomohung Tun Kyaw Hung hoó dé híbaye híbar estejor mazé kissú hotábattí hoiyé dé asé. Rohingya zatiyo din ibáre buniyad dhálonor uza óilde Rohingya zati ókkolore ekkaṭṭha goríbolla, ettefakot goríbolla, Rohingyar siyasi odde hár ekkán idarare muúmikká nizaibólla buli murubbi ókkole kucíc goijjé dé. Bout bosór dóri Rohingya zatire sarimikkátti pabondi lagai donor duara Rohingyar zatir din ibáre decór bútore azadir sáte falon gorí nofaré. 2017 salor fore Rohingya zati ókkol nizor dec sáriyoré Bangladecót aiyónor fore furana tarík mutabek Rohingya zatiyo dinore fottí bosór Januwari 3 tarík loiyoré falon gorá cúru goijjé dé. Hár zatittú uggúa zatiyo din táke, zibáre hár bosór falon goré. Endilla Rohingyattúyo zatiyo din ibáre falon gorá rosom ibáre zari goijjé dé. Rohingya zatiyo din falon goijjé dé ibáre kissú murubbi ókkole midiyare hoiyé dé hondilla hoilé, añára Rohingya ókkole duniyaire mesej zanai dir. Añára Rohingya ókkol Bangladecót aiyóre bout bosór táikki. Ehón Bangladecólla fuza boni tákito nosai. Añára Rohingya zati ókkolore zoldittú zoldi nizor decór mazé zaibar mouka gorí dibálla, Rohingya ókkol cántir sáte táki faribálla, safe zone kaim gorí dibálla, Rohingyalla buli nizor otónot zai faribálla zeto kisimor torika asé, iínore ojutot aní hamore anjam di zaibálla buli hoiyé. Ossé zodi se Rohingya zatire nizor decót zaibálla mouka noder, en hoilé zendilla Indiyaye Bangladecóre modot diyóre Pakistanottú alok goijjé, héndilla Rohingyar azadilla buli Bangladece modot di zaibálla buli e mojlisot házir óiye dé Rohingya zone ripotar ókkolore hoiyé. E Rohingyar zatir din falon goijjé dé ibár mazé Rohingya awam ókkol, mastor ókkol, alem ókkol, nojuwan ókkol házir óiye. Ar Rohingyar furana itihas ókkoloreyó pec goijjé. Arkan raijjot azad accíl dé thaimor mazé Rohingyar tiya solto dé, Rohingyar hálot hondilla accíl dé, itihas iínoreyó kúlasa gorí hoiyé. Rohingya ókkol nizor decót zai faribár ze honó rastare ektiyar goríbálla meénnot gorí zaibállayó Rohingyar murubbi ókkole hoór. Arkanor lorai óiye dóri decór bútore asé dé Rohingya zati ókkol elacottú, hanolanottú becá-becí dukkót foijjé. 2012 solor mazé IDP kemot goli táikke dé Rohingya hín aró beci bura hálotor mazé asé. E IDP tákoiya Rohingya hín NGOr modot loiyóre solto dé. Goto bosór lorai óiye dóri honó NGOr modot Arkanor bútore foóñsi nofarér. Ziyánor duara IDP tákoiya Rohingya ókkol uáicca tiricca mora foredde hálot boinné. Arkan raijjo Puktu cóoror elakat asé dé IDP kemot tákoiya 5000 háñsa-háñsi Rohingya ókkololla háiddor babote modot ókkol lagedde híyan hóbor neeli aiccé. E IDP kem híyan, híyanor mazé 5000 háñsa-háñsi manúic ókkol táke. Hítara recón nofadde. Ek bosór háñsa-háñsi óiye. Ehón recón nofanor zoriya taráttu Zou háa foredde híano hóbor neeli aiccé. Hamani nái, edde oinno mikkáttu modot nofadde. Ar héçe soil ókkol omil óiye de híanolla bóliyoré maincé kini nofarér, ziyánor duara zou háiyoré zan basá forér. Ar séçottu honó ekkán biyaram óile elacólla na dabai nái, na dhaktorhána nái. Hámelala maiyafuain ókkolottu becá-becí muckil óiye. Ar gurafuain edde burá manúic ókkoló elac nofaiyóre moot ódde híano zana giyé. Ei Puktu cóoror elakar mazé Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de híanolla honó mal ókkol acá zowa goríballa militerir sorkare ejazot node, ziyánot notizar mazé aró bicí muckilor mazé foijjé de. Arkanor mazé homot 20 lak hañsahasí manúic búkkor cíkar bonibó de yián UNDP-r torfóttu goto Novemboror 7 tarikor dino húciyari doonor baade Puktut tákoiya Rohingya ókkolor haalot neeli aiccé de. Mog bagi ódde militeri loi lorai óiyoré Ogostor 5 tarikor fore Mondhúttu kule Rohingya ókkol córiyoré kessú Bangladec ar kessú baire zaiyóre táka foijjé. Ehón lorai furai baade Mondhú tounor mazé kessú pablik ókkol góli faribálla Mog bagir torfóttu ejazot diléyo Rohingya musolman ókkol tounot gólibálla ejazot nofade hían hóbor neeli aiccé. Lorair zoriya tounor uottú házar házar Rohingya ókkol górbari sáriyoré baire giyói. Fara ódde toun sáriyoré dái aiccé de Rohingya ókkol wafes zai faribó de hían urombo hotá ókkol hoiléyo aijjó foijjonto honó manúic zai nofaré. Ar zade hálotor mazéyo becá-becí corayot ókkol mani baade iín abar mana forede hálot asé. Kintu aijjó foijjonto Rohingya nizor góror mazé wafes ói nofarede híano zana giyé. RRB Sóiyod fúniyore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.